Pinky Blue. Espero que estén súper chiquitito, pero no tengo un envase. Comencemos con el primer ingrediente. Ah, Cola blanca. Échalo aquí. ahí. Ya está la cola blanca. Recuerden, ocupen cola blanca. No sé, esto es solo probando recetas. Sí, Ahora ahora vamos a echar un poquitico de colorante. ¿qué Ya le hemos mezclarlo? puesto el color. Sí, ahora tengo que echarle el agua. Ay, voy a ponerlo aquí. La agua que está aquí con mi calderita. Tengo que cerrarla para que no. Ahora mezclar. No sé si se nota, pero tiene agua. ¿Ven? ¿Ven? Ahora echaremos. Hacen polvo con agua mezclado. Bueno, ya de ahí, a ver si sale. Hay que mezclarlo luego. Creo que era mucha agua. Luego dice que hay que mezclarlo así y así hasta que nos salga. No nos salió. Intentaremos más. Como verán, estamos intentando salvarlo. Ay, ojalá que nos salgan. Hola, Pinky Blues. Les tengo malas noticias. No funciona el slime. La receta está muy mal. No sé qué hicimos mal. Ahorita Luke no quiere hablar porque está llorando en serio. Dice porque no nos salió que hice mal, está llorando ahorita. Y dice que yo grabé el final. Pero no se preocupen, la voy a reanimar. Vamos a hacer mucha más. Esta es la dinámica slime. Suscríbanse, den like. Bye.